Tēnei ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e, hui e, tāiki e! Kia ora e hoa, kei te pēhea koe? Ka pai, kei te haere mātou ki waho ki te tūhura haere. Hoake, kia tūhura tahi tātou! He aha ngā puiaki ka kitea i te rangi nei? Ah, he mumu tawa! Mumu tawa! M, m, mumu tawa! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko M, M, M. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka pai. Ko M te pū o te rā. Ai, he aha rā tēnei? Kua tukia tētahi mea! Kia ora e hoa, kei konei au. Ko Aropai te taniwha, ko Te Ana taku kāinga. He kaitiaki, he tipua pai o te papa tākaro. Haere, Haere mai. Hmm, tēnā, whakawātea mai he wāhi ki ahau. He tapuae. Ooh, he aha rā tēnei? Ā, he mātātoka tēnei. Mātātoka, m, m, mātātoka. He aha te mātātoka? He mahuetanga o te otaota, o tētahi mea ora rānei nō ngā rā onamata. Nō reira, he aha rā ēnei? He rau? He tapuwae kē ēnei e Hura. He tapuwae. Āe, he tapuwae nō te moa. Moa, me, me, moa. Ā, ka hoki aku mahara ki ōku hoa manu. Hā, He hoa koe nō te moa waro pai. Ae rā, a tēnā, māku tātou e hari ki ngā wā o mua. Me pupuri ringa, kia rite, hoake! Ooh! Whakamīharo ana! Nau mai ki te ao onamata e hoa mā. Ira, ira, he manu tino nui kei kō! Manu, me, me, manu! Ā, koia, he moa ērā e kaiotaota ana, kia whakatata atu tātou e hoa mā, engari me huna tonu, kai ohorere rātou. Ui, kātahi te rahi o ērā manu! E hia ngā moa? Māku e tatau, tahi, rua, toru, whā! E whā ngā moa! Kai tawhiti e Pī, he ātaahua te moa. Tirohia tōna kakī roa me ōna huruhuru tae atu ki ngā waewae pakari. Kei tāku hoa, Moa waewae roa, he manu takahi ngahere, he manu tino toa. Kei tāku hoa. Moakakiroa o Tapuae, kua mahue mai hei mātātoka, hei mahara pai. Kei taku manu toa. tino toa. Titiro e hoa mā, he tapuae, he tapuae! E rite nei te āhua ki tā tātou mātātoka. Ka tika hoki Tītoki. Auē, kei te mura mai taku matau! Oh, he pouākai tērā, he manu o te ao kōhatu. Auē, waro, e tere ana te kāhura ki raro! Āe, ko te moa tētahi o ana tino kai. Ai! Me hoki pea tātou ināianei. Hei konei e hoa mā. Whew, i wehi katoa au i te pouākai rā. Tika tāu, Tītoki, kua hoki au ki taku ana ināianei. Tamariki mā, kei hea rā koutou? Kei te mahara koe ki te pū o te rā? Me, me, mātātoka, me, me, moa, me, me, manu! Ka rawe toa koe ngā kupu hou Pītau! Tērā pea he mātātoka kei o koutou takiwā. Hei konei e hoa mā! Tērā te whakataukī, Tiakina tō tātou reo rangatira, kei ngaro pērā i te moa. Kia ora Te Māngai Pāho, tēnā koutou i te pūtea tautoko. Ka pai!